بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله الدرس الثالث في دورة تعلم VBA Access. نشوفوا إن شاء الله لا نوسيون دي بروسيدير اي لي فونكسيون. دونك غادي نحاولوا نوضحوا لي بروسيدير لي فونكسيون دونك بور فير سيت ابليكاسيون سيت ميني ابليكاسيون. دونك هي واحد بتيت كالكيلاتريس دونك كي بيرمي دو كالكيلي دونك اما الضرب ولا الناقص الزائد او القسمه. دونك غادي نوظف اون فونكسيون لي غادي نعطيها واحد المجموعه ديال المدخلات، يعني نعطيها مدخلات اللي هما مثلا العدد الاولاني والعدد الثاني، ومن بعد كنختار هنايا لوبيراسيون اللي العمليه اللي بغيت نشتغل عليها و جو كليك سير كالكيلي. داكو سي جو كالكيل دونك لا فونكسيون كتاخذ البارامتر الاولاني والبارامتر الثاني والبارامتر الثالث اللي هو لوبيراسيون، وكتعطيني واحد لو ريزلتا او واحد لا فالور دو روتور كنسميوها فالور دو روتور. من بعد هاد التمرين دوك في هاد التمرين ايضا دوك يمكن ليا دوك هاد لي زوبيراسيون اللي درتهم انا هنايا كنسجلهم لا زون دو ليست، وهنايا بتي لو كونتور كي بيرمي دو كالكيلي لو نومبر دي زونجسترومون باردون لو نومبر دي زوبيراسيون افيكسي. دونك مثلا الى اختاريت لا ملتيبليكاسيون جو كليك سير هنايا كالكيلي، دونك اوتوماتيكمون كي يعطيني لوبيراسيون لوبيراسيون نيميرو 2، وهنايا سي لو نومبر دي زوبيراسيون سي 2. داكو دونك نفس الشيء مثلا دونك لا ميم شوز الى اختاريت دي زوتر فالور دونك دي زوتر فالور افيك فيرغيل مثلا ici pardon. Très bien. La division. Donc je clique sur calculer. Donc la valeur de hauteur c'est 0,93 et ici donc automatiquement que de l'opération de faire de la liste où le contour est s'incrémente. D'accord. Le bouton n'aya donc cet bouton permet d'initialiser l'interface. Donc si je clique ici initialiser donc il me sert à rien. Ce bouton il permet de quitter donc permet de quitter l'application. Donc بصفة عامة إذا بغينا نعرفو إذا بغينا نعطيو واحد التعريف مبسط لي بروسيدور اي لي فونكسيون فيو كاش كنستعملوهم كنستعملو لي بروسيدور لي فونكسيون. دونك كيكون عندي واحد لو كود ولا ان الغوريثم كي سو ريبيت، يعني كنستعملو بزاف ديال المرات في لابليكاسيون ديالي، ولكن ما خاصنيش نعاود نكتبو اشاك فوا اللي كيحتاجو نعاود نكتبو. دوك هاد الالغوريثم كنوضعو في واحد لا فونكسيون ولا اون بروسيدير وكنعيط ليه في الوقيته اي جو في فيغ ابيل ا سو فونكسيون في الوقيته اللي كيحتاجو كنعيط لهاد لا بروسيدير باش كدير هاد لوبيراسيون. داكور لا فونكسيون الفرق ما بين لا فونكسيون اون بروسيدير دونك لا فونكسيون كنعطيها واحد لا فالور ا و بي لونسومبل دي زود يعني مدخلات لي لونسومبل دي بارامتر اي اي لو دون كو النتيجه كتعطيني واحد لا فالور دو روتور كنسميوها اون فالور دو روتور. بالنسبه لي بروسيدير دونك كنعطيهم بليزيور بارامتر مثلا سواء يكون بارامتر سواء ميكونش بارامتر دونك با فالور دو روتور بور لي بروسيدير. دونك تقريبا راهم نفسهم دونك لا بروسيدير لي فونكسيون et sont les mêmes. Donc la procédure il ne retourne pas de valeur et la fonction il retourne une valeur. Donc nous devons la barakatilla donc on va faire l'exercice. D'accord. D'accord. Donc on ouvre la base de données VB Access V2. Donc je crée un formulaire vierge. Donc mode création. Donc j'ai un nom, par exemple VBA2. On est à modifier l'arrière-plan. Donc mode d'affichage de l'image échelle. Donc on a une zone de texte, la zone l'oulania.
de copier-coller. Très bien. Les noms des variables. Donc, text mp1. Le deuxième, c'est text mp2. Le troisième, text résultat. D'accord? Donc, nous avons le cadre. Comme ça. Couleur du compteur. Très bien. Donc, je sors dans le groupement d'options. Très bien. Groupement d'options. Donc, il y a un ajouté de l'améliat, l'indi, fait la calculatrice. Donc, un dit plus, un dit le moins, la multiplication, la division. Très bien. Donc, suivant, suivant. Donc, les mouvements, donc, le code, les valeurs, ce ne sont pas les étiquettes. Donc, je travaille dans le code, lorsque je vais passer à la partie programmation. Donc, je ne travaille pas sur les étiquettes, mais je travaille sur le code des étiquettes. Maintenant, il y a un des plus, le code de la OUAHED. Le moins, le code de OUAHED. La multiplication, le code 3. Et la division, c'est le code 4. D'accord? Suivant. Donc, je vais choisir ici bouton bascule, ombre. Très bien, OK. Donc, هذا لو كادر غادي نسميه لو كادر كامل كنردو البيانات ديال لو كادر سي ان غروبمون دو كونترول غروبمون دوبسيون دونك غادي نسمي فقط لو كادر التسميه ديال لو كادر اللي هو عندي هذا الجروب غادي نسميه شوا اوبيراتور نحيد هذا Donc, je vais ajouter les icônes, donc images, donc l'icône plus. Très bien. Donc, l'icône pour la soustraction. Donc la multiplication, la division. Donc on a ce qu'il dit l'aide du bouton, on a un format. Donc, on a le schéma. Très bien. Donc, le hamon s'agira en plus qu'on a un code. Donc, on a ajouté le bouton égal. Et le bouton initialiser. Donc, ajouter temps. Donc, il dit donc, le bouton est égal.
Le bouton initialiser. Donc voilà. Donc on a ajouté la liste, les opérations effectuées. Donc il y a zone de liste. Donc je le nomme ici de texte liste. Donc format remplissage. Donc, on se met le bouton, le nom de la variable, c'est btn pour bouton, btn calculé. Bouton. L'autre bouton, c'est btn initialisé. Vais ajouter ici, donc, une zone de texte pour le compteur, donc, pour compter le nombre des opérations effectuées. Donc texte compteur. Donc et enfin le bouton quitter. Je peux copier-coller ce bouton. Donc changer l'icône. Je vais mettre l'icône là. Donc, ici, quitte. Très bien. Le nom de la variable. Donc, quitter. Au btn quitter. Donc, l'interface d'INAWA est très bien. Donc, je passe à la partie programmation. D'accord? Donc, je vais utiliser une fonction. Donc la fonction est donc la variable l'oulani, la variable tani ou les paramètres donc le paramètre l'oulani ou paramètre tani ou paramètre telt l'opérateur choisi donc soit plus ou le moins ou la division ou la multiplication et il va retourner une valeur donc la valeur il est dit de la zone de texte résultat, d'accord? Donc, je vais entrer la partie programmation. Donc, je clique droit, code d'événement, donc générateur de code. Je vais coder ma fonction. Donc fonction. Donc, on se met à calculer maintenant. Donc, il y a cette fonction. Donc, automatiquement, qui me la voit. Donc, fonction calculée. Donc, une fonction, c'est la fin ou la nihaya de la fonction. Donc, ici, les paramètres. Donc, on a dit, les paramètres. Donc, on dit l'oulani ou la tani, ou on dit l'opérateur. Donc, je vais déclarer maintenant A as double. Donc, le premier paramètre as double. Double, c'est un type de données, double. Donc, pardon, ici A. B as double. Donc l'opérateur, pardon, opérateur as integer. Donc maintenant on a dit A. Maintenant le paramètre A est égal à 10. B est égal à 20, maintenant l'opérateur est égal à plus. Donc la fonction est 10 plus 20, ça atteint 30. Avec 30, il y a la valeur de retour de cette fonction. D'accord? Je déclare une variable résultat, au res, as
double. Donc, dans le cas de plusieurs tests, donc je ne vais pas utiliser FS, donc je vais utiliser et case, select case. Donc, select case opérateur. Donc, l'opérateur là, il est qu'un case où il y a donc local où il y a de case 1. Donc, il est qu'un indi. واحد غير باش نفهموا هذه علاش درت انا واحد وعلاش درت هذا لوبيراتور انتيكا علاش حيت هاد لي فاريابل هادو الى رجعت انا باردون لي فالور ديالهم اي سون دي زونتي دونك لو بور لو بليس لا فالور ديالو هو واحد لو موان لا فالور ديالو جوج لا ملتيبليكاسيون 3 و لا ديفيزيون 4 دو علاش درت لوبيراتور انتيكا هاد لو كونترول هذا Donc, on a ajouté au fil des options. Ou que l'option qui a été à la valeur de la valeur qu'on a fait. D'accord? Donc, je retourne. Donc, case 1. Donc, le cas, le premier cas. Donc, case 1. Il est quand on dit. Donc, il est quand on dit le plus. Pardon. Donc, le résultat est égal à A plus B. D'accord? Le deuxième cas, case 2, et quand on dit le moins, ça veut dire l'opérateur moins, donc résultat est égal à A moins B. Donc case 3, il y a la multiplication, donc le résultat, donc le res, ça veut dire la variable res, est égal à A fois B. Très bien. Il est quand on dit case 4, c'est-à-dire la division. Donc là, il faut faire attention, je vais tester sur la valeur de B. A sur B, donc c'est impossible. Donc, mathématiquement impossible. Donc je vais tester if donc B est égal à 0. Je vais mettre par exemple R, résultat est égal à 0. Else and if donc résultat est égal à A sur B. D'accord? Donc le premier cas, le deuxième cas, le troisième et le quatrième cas. D'accord? Donc les contents de B est égal à 0. Donc le résultat c'est fait dira 0. Il est quand sinon c'est le cas le B est différent de 0. Donc le résultat ici donc est égal à A sur B. Je vais terminer select case avec l'instruction and select. D'accord? Donc select case and select. Donc, je vais marquer la valeur des variables raise comme valeur de retour pour la fonction calculée. Donc, je vais mettre ici calculée est égal à la valeur raise. Je peux utiliser la fonction. Donc, une IF calculée, je vais ajouter le bouton calculer, ajouter l'événement de là. Donc, au clic. Donc, il y a le texte des résultats. Donc, je mets Serena. Donc, Serena, la fonction calculée. H, donc, il va calculer mi point, la variable ou le texte mb1. Donc, virgule, mi point, texte mb2. Virgule, l'opérateur, le roi, choix opérateur. Donc, les rois opérateurs, les rois le groupement de contrôle, le groupement d'options, ou se met au choix opérateur. Donc, il me dit qu'on a un jour, j'ai un autre, on va aller à la valeur, l'opération, donc, il a testé ça de le code d'Ali. Donc, 25, on a dit 16. Donc, si je clique ici, donc automatiquement, il va faire le calcul. Donc j'ai utilisé la fonction pour calculer A plus B.
Donc il a retardé le moins. Si je clique ici, donc automatiquement il va faire le moins. Pour le plus, il va faire, pardon, pour la multiplication, il va faire la multiplication, la division. Donc c'est la division. Très bien. Donc je vais déclarer ici une autre fonction qui permet de retourner la chaîne de caractères qui représente l'opération. Maintenant, donc il y a 1 plus 2 est égal à 3 comme chaîne de caractères. La chaîne de caractères, il y a la zone de liste à côté. Donc il y a une deuxième fonction, donc fonction str calculé. Pardon, cal les paramètres sont les mêmes, donc A as double, P as double, ici donc opérateur, je peux me mettre un op as integer, la valeur de retour as string. Une chaîne de caractères. Donc la fonction l'oulani est un double, elle va être la valeur. Maintenant, je ne veux pas la valeur de l'opération, mais je veux la chaîne construite. D'accord? Donc la même chose, donc dim str res as string, je vais mettre select case. Donc, select case op and select main slash. D'accord? Donc, il a qu'un case 1. Strs est égal à. Donc, la variable a concaténée avec la chaîne de caractères plus concaténée avec la variable. Pardon, on va continuer avec B. D'accord? Donc la même chose pour keys 2. Donc str res est égal à A concaténé avec l'opérateur moins concaténé avec la variable ou le paramètre B. Attends. Donc, case 3. Str. La variable str. Res est égal à. Donc, A. Attaché au. Case 4, et voilà la division. Donc str res est égal à A concaténé avec opérateur division concaténé avec. D'accord? Donc à la fin, donc je vais affecter str res à la fonction str calculé. Pardon, pour mettre copier-coller ici. Très bien. Donc, le bouton calculer donc, permet de calculer la valeur de l'opération. Et ensuite, je vais afficher cette opération dans la liste txt liste. Text list, donc le nom de la variable c'est obligatoire. Donc text list. Point add item. Donc je vais ajouter la chaîne de caractères, l'IA. Donc je vais faire appel à la fonction str calculer. D'accord. Donc avec les mêmes paramètres ici.
Et ensuite, il a la manière, je fais quoi? A plus B. Donc, je veux le résultat. Donc, on a concaténé avec, l'opérateur est égal. Concaténé avec cette zone de texte. Ça veut dire le résultat, comme ça. Donc, on a ajouté de la valeur de cette fonction. Donc, il y a de la fonction qui est équipée de A plus B. Donc, concaténé avec est égal le résultat de cette opération. D'accord? Je teste. Donc, si je clique ici maintenant sur. Donc, je vais changer ici l'origine source de la liste des zones de liste. C'est la liste de valeurs. Donc, il y a données. Donc, maintenant, il y a table requête. Je vais faire liste de valeurs. Très bien. D'accord. Donc, pour plus. Va ajouter le plus, pour le moins c'est le moins, pour la multiplication c'est la multiplication. Très bien. Donc je clique ici sur le formulaire, donc événement, surchargement. Donc je peux ici déclarer une procédure, donc je dis une fois la procédure. Donc je déclare procédure avec le mot-clé sub, donc initialiser. Donc la procédure s'appelle initialiser. Pardon, initialiser. Donc, dans cette procédure, je vais mettre un mi.txt n1 est égal à nul. Mi.txt n2 est égal à nul. Donc, mi.txt résultat est égal à nul. En même temps, désactiver. Donc, mi.txt résultat et point enabled égal à false. Donc la même chose pour mes points texte compteur égal à nul. Mes points texte compteur point enabled égal à false. Maintenant, on a ajouté le nombre, le compteur. Je vais remplir le compteur en arrière. Donc mi.txt compteur est égal à mi.txt list.listCount. Donc c'est un compteur, donc le nombre des valeurs dans la zone de liste. Et au démarrage, donc sur formLoad, je vais faire appel à cette procédure. Initialise. D'accord? Donc, vous voyez ici le compteur. Il est en train de la division. Donc, ça sert à la juge de l'arc-en-bas facile. Donc, là, je vais centrer ce texte. Je vais mettre round, donc un arrondi. De la valeur sur deux chiffres après la virgule. Très bien. Je vais ajouter le compteur qui est le compteur des opérations. Donc mi point. Donc l'adresse de l'opération numéro 1, 2, 3. Mi point text list. Point list count. Pour concaténer avec le ce symbole. Très bien. Donc, là, il y a une opération, là, une instruction qui est là. Donc, je peux faire un retour à la ligne. Donc, je vais mettre espace, souligner, retour à la ligne. D'accord? Donc, il y a l'instruction. Donc, on a une instruction sur deux lignes.
Puis je vais mettre le symbole de concaténation, espace, tiré de 8 au souligné. Donc, très bien, je teste maintenant. D'accord, la valeur d'opérateur plus est égale. Voilà, donc on a 1, l'opération comme 1. Opération juge, voilà, c'est l'arrondi après la virgule. Pardon, quand il y a le bouton qui permet de quitter, donc c'est un clic, évidemment. Je vais utiliser ici un objet de VBA, donc de CMT, point, quitter, et je vais enregistrer avant de quitter. Donc très bien, donc presque terminé. Donc quand il y a le bouton initialiser, donc clic, oh, donc je sélectionne le bouton, donc l'événement au clic. Donc je vais faire appel à cette fonction, à cette procédure, donc initialiser. Donc initialiser, mais initialiser cette supprimer les valeurs les kinéas, d'accord. Donc je vais utiliser une boucle for i est égal à donc d'abord l'adresse c'est dire les éléments donc fait mes points liste pardon texte liste point liste pardon pour list count, ça veut dire le nombre les moins 1. Moins 1. Et les index commencent par 0. Donc, les indices, c'est-à-dire les éléments. La fois les indices, pardon, 0 à 4. Donc, tout 0. Donc, les éléments comme ça. Donc, je vais faire step, ça veut dire le pas de chez Zit, moins 1. Next i. Ici, incrémenter la variable i. Donc, on a une cumulation d'instructions, je vais chercher un format. Text list. Point, pardon. Remove item, ça veut dire supprimer un élément. Ici, je donne l'indice de l'élément. Donc, il est qu'on a indiqué la liste, mais ça fait comme ça dire les éléments. Donc, je commence par le nombre d'éléments, les ou maintenant indiqué comme ça. Naqis 1, les 4. Ou qu'on me chèque à 0. Donc, je reprends. Donc, 12, 13. Opérateur plus, OK. Opérateur moins, OK. Division, multiplication. Je peux multiplication. Si je clique sur supprimer, très bien. Donc l'interface a été complètement initialisée. Donc si je clique sur quitter,